batuk adalah tata cara batuk yang baik dan benar dengan cara menutup hidung dan mulut dengan tisu dengan lengan baju sehingga bakteri tidak menyebar ke udara dan tidak menular ke orang lain. Nah, etika batuk ini sangat penting di masa pandemi seperti sekarang. Maka etika batuk dan bersin sangat diperlukan dan harus diterapkan dalam kehidupan sehari-hari. Adapun penyebab dari batuk yaitu ada dua, infeksi dan alergi. Infeksi itu produksi dahak yang sangat banyak karena infeksi saluran pernafasan. Misalnya terkena flu, bronkitis, dan penyakit yang cukup serius, misalnya pneumonia, TBC, dan kanker paru. Selanjutnya ada alergi. Alergi itu masuknya benda asing secara tidak sengaja ke dalam saluran pernafasan. Misalnya itu debu, asap, makanan, ataupun cairan. Selanjutnya mengalirnya cairan hidung ke arah tenggorokan dan masuk ke saluran pernafasan. Misalnya rinitis alergi ataupun batuk pilek. Selanjutnya penyempitan pada saluran pernafasan, misalnya asma. Nah, pada saat batuk ada kesalahan yang sering kita lakukan, seperti tidak menutup mulut saat batuk atau bersin di tempat umum, kemudian tidak mencuci tangan setelah batuk ataupun bersin, membuang ludah atau batuk di sembarang tempat, kemudian membuang atau meletakkan tisu yang sudah dipakai di sembarang tempat, dan tidak menggunakan masker saat flu atau bersin. Nah, untuk mencegah kesalahan tersebut, kita perlu memperhatikan etika batuk dan bersin. Yang pertama, tutup mulut dan hidung menggunakan tisu atau lengan. Bisa juga tisu diganti dengan kain. Kemudian, buang tisu yang telah digunakan ke tempat sampah. Selanjutnya itu, cuci tangan dengan menggunakan air atau menggunakan hand sanitizer setelah batuk ataupun bersin. Selanjutnya, saat Anda flu atau batuk, gunakanlah masker agar orang lain tidak tertular. Tidak meletakkan masker bekas dipakai pada leher karena bisa menyebabkan kembali virus dan bakteri ketika digunakan kembali.